Croeso'r Gwasanaeth Teuluoedd Cydnerth. Mae'r gwasanaeth yn rhoi cymorth i deuluoedd drwy helpu i wella cydnerthedd. Mae'r rhaglen yn cynnig cymorth dwys yn y tymor byr am hyd at 12 wythnos ac rydyn ni'n canolbwyntio ar gryfderau eich teulu a rhoi'r gallu chi godi yn ôl ar eich traed. Gallwn ni helpu gyda chyllid, materion tai, perthnasau, ysgolion a chymorth addysg, lleferydd ac iaith, mynediad at gyflogaeth a hyfforddiant, adeiladu cydnerthedd, arferion bob dydd a rhagor. Rydyn ni'n gweithio gyda llawer o weithwyr proffesiynol, fel gweithwyr iechyd, partneriad wedi comisiynu, troseddau'r ifanc, addysg, materion tai, cymorth ariannol, yr heddlu, sector gwirfoddol a rhagor. Beth yw ddisgwyl gan y gwasanaeth? Yn ystod y cam cyntaf, bydd aseswyr yn cwblhau asesiad wyneb yn wyneb. Bydd hwn yn cael ei gynnal o fewn 2 wythnos o chatgyfeiriad. Bydd yr ail gam yn cynnwys creu cynllun sy'n cael ei arwain gan y teulu. Dyma lle mae nodau'r teulu'n cael ei nodi a'i blaenoriaethu, ac rydyn ni'n casglu gwybodaeth ar gyfer y gwasanaeth mwyn ffurfio rhan o'r cynllun yma. Mae cam 3 yn cynnwys cyfarfod trosglwyddo gyda'r teulu, asesydd a'r gweithiwr ymyrraeth. Byddwn ni'n cytuno ar y nodau a'r camau gweithredu, ac erbyn hyn bydd rôl yr asesydd wedi gwblhau. Yn ystod y cam olaf, bydd gweithwyr ymyrraeth yn cydlynu cynllun y teulu gyda'r holl wasanaethau dan sylw. Gall teuluoedd ddisgwyl gweithio gyda sawl unigolyn proffesiynol mwyn cyrraedd y nodau sydd wedi cytuno. Weithiau, bydd rhaid i ni gynnig cymorth i deulu am 6 wythnos ychwanegol. Os felly, byddwn ni'n trafod hyn gyda'r teulu a'r gweithwyr ymyrraeth yn seiliedig ar yr amgylchiadau. Gall teuluoedd ofyn am hynny'n atgyfeiriad drwy ffonio 1443 425 556 ac mae modd i weithwyr proffesiynol atgyfeirio teulu drwy lenwi ffurflen EP1 eu heb-ostio'n uniongyrchol i'r Gwasanaeth Gwybodaeth Cyngor a Chymorth ar carfan.gyck@rctcbc.gov.uk. Pa wybodaeth sydd angen i chi ei rhoi i ni? Byddwn nhw angen gwybodaeth am beth sy'n digwydd ar hyn o bryd o fewn y teulu, yn ogystal â manylion fel rhif ffôn, cyfeiriad e-bost, gwybodaeth am yr uned deuluol a chaniatâd y teulu. Mae modd i'r gwasanaeth hefyd fynychu cyfarfodydd staff, nosweithio rhieni, boreau coffi a llawer yn rhagor. Ffoniwch dim 1443 281 435 neu anfon e-bost am rhagor o wybodaeth. Gallwch hefyd fynd i'n gwefan w driphlyg teuluoedd.rct.co.uk. Diolch am wylio.